pa Glenbert ser sirbí debidamente dor di Ministerio Públiko. Debidamente i no ku kosnan straño. Laga nos pone asina aki ku mester ekspresá krítika severo riba Ministerio Públiko. E proceder di Ministerio Público mes pasobra bo ta mira con tin biaha nan ta e mustra e timing nan ta fastioso. Señor Ricky pasa den un experiencia amargo tambe cu esaki. Nos no mester descarta e posibilidad cu tin forsanan aheno den Reino tambe, forsanan aheno cu por cu ta purba y ta lo goza ora nan dividi e pueblo. Pasobra si nan logra cu dividi e pueblo den partidonan chikito chikito anto Ta esunnan ku a perkurá pa e divishon ei ta nan ta bai manda, no? Julio Cesar a bisa, Divide et impera, dividí anto goberná. Awèl, esunnan ku ta buskando esei, nos no por ekskluí ku nan ta aktivo na Aruba pa bai mira kon por yega na kibra partidonan grandi. I nos no sa Kiko a inspirá e henter e kaso ku tin awor aki kontra Glembert? Pero si ta bèrdat loke e abogado a papia ku no tin nada, anto e ta tempu urgente pa Ministerio Públiko papia drechi. I e asuntu ku nan a hiba e Glembert por ehèmpel pa Marinierskazerne, nan a pone sospecho ku Hulanda ta metí den e asuntu aki I nos no tin ningun indikashon. Laga nos bisa ku nos no ta ekskluí e posibilidat ku Hulanda por kier dividí nos pueblo pa nan por goberná na nan smak mas mihó. Nos no por ekskluí esei, pero mi no ta kere ku Hulanda ta ta leen su mes pa su militarnan ta sirbi ku no tin ningun ròl den e e e e kaminda di hustisia di Aruba. Militarnan di ku ta na Marinierskazerne no tin ningun ròl pa hunga. E no ta pará den niun artíkulo di nos código di procedimento criminal, penal, pues ta algo hopi straño den mi bista y mi ta abogado djis aki casi 60 aña huramenta y mi no a mira algo asina aki nunca den mi bida. Laga nos bisa den e caso di Joran van der Sloot tabatin un cos poco straño pero esey no ta riba e nivel di Ministerio Publico, ma ta tin cos straño haci eyden. Ma e loke a sosodé akinan na bai Marinierskazerne ta insolito i estupido di Ministerio Públiko.